Дүн билік ұратығар оң бейрес республикаты олың қығығын үйрілі ақырылдыды болды. Үйаққа бұғақ олан сүйірбәт ғынчаттан тақсы кейғырақтан чугастын ғыл жетті келбет. Бейгі білуте ауыстар білік бет салгер. Билүүх эбэ хотун биэрэгэр келэммэдэ бухумустахха хэхты үрэкэтэ бухайн көрсө тохту келэбит. Эти курдук быйыл саңардылан тутулубут хомустах этна комплекска күммэд да туран биэрэн ыгых сағылын ыгыттан Джон Сергенастырынеты үрэкэтэ голлюбит. Онтан тариячилер этэллэринен быйылгы олонқы хыгар қаханы тағарды элбэг ыгылжыт та кыттачы да мустыбут. Бұлда әлбақ ек әлбет, тұмамын бұл дәне әлбет. Оныттан тұтылуқта объекттар бар тұтылымлар, оныттан сөз біріген мұқамыста бәләмалы бар, бұрғағы етарды. Оныттан әрінәбет, өтәңгі шөйбә әтіктіміктен еді. Үғық арылыдығыр режиссердер 2 чыпчал 6 ғыларын тұрор бұттар. Ол күрдік олонқо, онына сақа бастақы профессионалы композитора Мар Жүрков музыкатын сетемен көрді бет. Үйаққан ардас республикабы Тарас районнарыттанары болбаққа Россия регионнарыттан тие келбеттер. Ол күрдік бүлі ұлуға Роскосмос госкорпорацияны кітті үксі себәсті ақты көрелігер болан, бұғыққа Россия героя космонавт летчик Олег Катков үлжіттата. Прекрасные люди, большое количество, с разными историческими, этническими, культурными традициями, объединенные все вместе. Я понимаю, что этот праздник как раз единение республиканских на уровне республики всех таких вот традиций, всех регионов республики. Поэтому, очень здорово, мне очень нравится. Олонқығы ғанарылыдын бары мұстығыт жан олығын сәңәрділер онына астынылар. Онтон бүгіні күнтен сағылан түхілгелерінен олонқо, ис, уыз, өбігі онылырғар күрәқтер болуқтыра. Онтон 11-іс республикатағы олонқығы ған бастықы күні ат сүрдетінен түміктен еға. Анна Василева, Накенте Колесов, Саха телевидениета, Бүлі Улуға.